Ljós hefur komið að meira til en ætlað var af kvikmyndum af átökunum á Austurvelli 30. mars 1949 þegar múur manns mótmælti aðild Íslands að NATO. Þá urðu einhverjar mestu róstur sem orðið hafa hérlendis. Kvikmyndasafnið sýnir á næstunni í Bæjarbíó í Hafnarfirði safnmynda af óeirðinu. Hér í kvikmyndasafni Íslands í Hafnarfirði að finna marga helstu dýrgripi íslenskrar kvikmyndalistar og hér gríðarlega mikið af ómetanlegu heimildarefni. Og nokkuð af þessu efni gefst fólki kostur á að sjá á næstu vikum. Fyrst flugsögun á Íslandi, þá jökla ferðir fyrir miðja síðustu öld og á síðustu vikunum verðum við með tvær sýningar þar sem meðal annars þessi samantekt okkar á myndum frá óeirðunum á Austurvelli og þar erum að ræða meira af myndum heldur en að við vissum það hafa verið að minnstakosti 5 aðilar sem að tóku þetta myndir og við erum búin að setja þetta saman þannig að nú getum við skoða þetta í heild frá ýmsum sjónarhornum og þarna sést þegar að æsingurinn byrjar að myndast á Austurvelli þegar að múrinn byrjar að grýta húsið og lögreglan tekur sér stöðu og hún hleður sínar táragasbyssur. Við sjáum þessar táragassprengjur springa og reykinn stíga upp um allan öll og síðan þarna barátta þegar að fylkingunum lístur saman menn berja hver á öðrum, lögreglan með kylfur og múurinn svarar með grjótkasti og bareflum. Þessi átök stóðu fram á kvöld og allmargir voru sárir eftir. Og þetta fá man að sjá á sýningum kvikmyndasafnsins auk stríðsáramynda, ljósmynda og kvikmynda eftir ljósmyndara bandaríska hersins hér á landi á þessum árum. Það fékk safnið fyrir skemmstuða gjöf.